idea de desayuno, almuerzo o cena keto. Necesitamos calentar una sartén y sofreír ajos, un poquito de cebolla picadita, apio, un poquito más de aceite de ser necesario. Agregamos el pollo deshilachado, tomate picadito, sazonamos con sal, pimienta y cayena si deseas picante. Queso crema a temperatura ambiente, muy importante. Vamos a partir una palta a la mitad. Puedes retirar un poco del centro y listo. Ahora tienes un plato lleno de nutrientes para cualquier momento del día. Te dejo más info en la descripción. No olvides seguirme para más tips y consejos keto.